karon tugnaw na kay gabaklay ko. Sa una gusto kay ko mangandoy nga makaadto og kanang maka-experience ba og kanang tugnaw nga lugar. O karon na anak ko dire. Magreklamo na pud nga perting pagkatugnawa. Unsa ba jud? Ay. Atong mga andoy diha nga moadto og tugnaw na una ayo yung sa makadaghan. Kay kung tugnaw dire tugnaw jud. Kung init pod na. Asa man jud ta ani. Duol na ko. Baklay. Pero lami kay siya baklay-baklay nga kanang inaron bugnaw mag-walking ka. Lami kay sa paminaw basta mag-walking ka putos lang jud ka. Naka-pajama, naka-jacket, kinahanglan imong jacket baga. Nya kung pwede na apa kay kanang diri sa ngala nandiri sa liog ba ikuan nimo kay para safe na safe kay ka sa tugnaw. Anak ko, gabaklay ko akong sipon pod gatulo. Kay perti ka tugnaw. I'm here na. Mamahaw na ta kay gutom na kaayo ko. Gabaklay bitaw no, gatingog sa dakong tiyan, gigutom. Makagutom baya pud ending kuan. Kaning tugnaw makagutom. Goy, sa man gatulo sa kuang kuan. Finally naabot na jud ko. Ay tugnaw kayo maghabol-habol pa ko diri sa balay. Ay grabe ka tugnaw ang gawas oy. Bye bye everyone.